Alon-alon Gusti Patih pang asapuraté kumat. Alon-alon, alon-alon. Antek, antek, sira. Abe, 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 abe. Abe, abe, abe. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Yukti kita keranyang sumangmang paingan. Mula dua anak buka nyai sumangmang. Anu dua maka dumita ala duracara umanya merkanang wisman sira sumamang kéné. Waduh, wesah teka mai di umah akéné sumamang. Yan tan singsal sira sumamang anarka. Oh, sira tabing dada. Aling-aling. Macan gading lemah tulis ya teprapta. Yén sing pelih pun waké naga, cai sing ada lén mula andel-andel ditu di lemah tulis. Angang kena kena riawah ksatria. Dong mingkéné ri polah ikang ksatria. Amra Jaya, Wong Pawestri, ri sedekah kena turu. Oh, dongé bikas ksatria gitu. Sumangga, malupa menawa kita paring laksana. Agung yukti dosana. Pangawiro maring kanang jagat lemah tulis. Juga kita manut. Amra Jaya sira nanak. Nara sini jagat lemah tulis. Ada apa-apa kita? Nah, ingat apa sih? Yang belajar. Apa warah tabur tabur? Apa warah? Singsal ri sira sumama. Amanung kanang rare makada. Lih, jalan wakéné ngemaling panak sesuunan jadi gitu. Kéwala yata kita kamura kedah. Muni purwa sira nabeta natata bahula amanung juga pusaka sira yang betari. Yateng dilah. Wah, cai nawang kéngkén bikas junjungan cainé pidan. Aduh, masih nglarang pamanung maling pusaka sustaka suci dini di Lurah Diraja. Oh, sama-sama juga pamanung. Natan sing saget. Oh, patuh pajalané, apané beli? Wéh, apa bener sandi sojar tu? Juga mulut awé lalu singit. Pamanung juga. Cakep nis Nircaya Lingga. Itu juga manung wong rare. Mapan ulun bipraya ngaran kasatrian luwih. Menang Prabu Bela maring petang jana bersama. Duh, awan anake buka wake, wani sahasa bakal nyiak anake buka. Panjang! Kéwala rengenakena dah. Kita mawarah kamandung ikang nangé. Maka sedana satia dini kang nangabit. Sama juga ni sumama. Amandung ikang nangé. Kita mandung kena pusaka. Pinaka satia sedana lawan sira nata. Sira sumamban sama-sama juga. Amandung kena lari. Pinaka padaksinan lawan sira Hyang Betari. Maka sedana satia sira sumamban lawan Hyang Betari. Ada apa? Sudah melah. Anak kebenar bakal betul. Ada-ada langkah. Nyak luung lantas dini suba mapanduk jani. Awan jani selem putih. Yang sama kanu seorang. Walung Bukit. Saling kegiatan mama senjata cilik ini. Sapisanan, otak sakanan pusaka Dewata Nawasari. Dan kasidan diata kita, amapa kawisesan sira sumama. Mara nganggo pusaka penyolehang pamor yen sepalaran pusaka bala Pancaliwatane punang. Dewa Karang Baluwatwa. Weh, yukti sojanto. Yang sama anu. Tonton, tonton, Wiprayo, Rati Alpati. Saksana. Lupa kena kadang kawisesan. Makaruang sanak. prasama. Otot bala waduan tu prasama. Kuruta sapisanan abéda. Otot. Nadan modi sira sumamang kang mati. Ayo semalayu kanang mesti. Oh, tinian kumangke wipraya. Orang sekunang hujan. Panca Mustika. Sang Hyang Panca Maha Buta. Asta Buta, Dasa Buta. Asta Dasa Maha Buta. Masuk mereka sayang. Busana kawisésan. Oh, gelung aku jani makutu gedé. Oh, mastaka aku sama. Oh, busana aku lintang perangkat. Oh, selimpet aku jadi kanang basang wayah. Oh, tetanya mani kanang kalecak. Oh, tapakan aku bedawang daya. Aku sing bergaul. Apa kudung aku dadi kanang? Sukra jejaringan. Ngajakin dene. Oh, ayo. Yan sampun mangkéné, siapa wani lumikat? Salinggih manusa sakti. Wateking déwa, wateking déwata nawa sangane. Rep, rep, natan wani lumikat, kawacira sumaha. Ape? Asing kadeleng tan katuman. Oh, kasa kadeleng. Kita nama kasa. Giri kadeleng. Bentar kananggil. Pertiwi kadeleng. Menyok kanang pertiwi. Segara kadeleng. Petah kanang segara. Oh, tenang-tenang kuncil. Luh, kadi guru mahumilu. Oh, simang, simang, pusing. Saking endi boya kita? Sira tuan teka paran-paran panuki cenatan kawula. Ratu saking endi boya kita? Wah! Mus Ratu marikanang sreta mangkana. Kéwala apa kita pulikaken marikanang sreta? Wah! Iya. Wong Raksasa. Natan polih paran-paran boya kita. Ingat nista kita. Menawi natan sisian sira sumamang kita. Oh, enak pada kawin kita. Lelembut bipraya. Pawatan. Wong sawiji sisian Kuang Ragunan. Iya, sama kanu. Nenek. Wong Ragunan bukit. Ngerangga. Sira ibun teka paran-paran kanu. Ngerangga nara. Loh, kena pada sigra-sigra. Hyang Durga Gori. Kalau saya kakenang manusia paduka betul. Nah, makanya sini ah. Apa dok lawan jenengan keluar kena. Jadi, butuh bukti lancaran kupersan. Waktu kemerak sama kamu ini kerja tolak kerja aja sebelah. Pemalo, pemalo lo kena pemain. Buku lompat sila tuate. Tubuh merkanan setra kedua.